Sawubona bambo lwami. Phela mne bambo lwami angikwadi ukukhuluma. Sengifanana nale nkukhu lejuju umlomo wami sewubumbene kungako ngicela ungibumbele licebo lelisha lekuthi ngibeke lenza kuyifa. Bambo lwami ngicela ungibambise nami ngibambe le nduku yelithando sengisho leli lisenhlitweni yakho. Phela mina angikwadi ukukhuluma kungako noma sengikhuluma nginonobela kona ukuthi ngivele ngikhulule konke lokwehlako kuyami inhlitiyo kungako kulikhuni ukuthi akuphumelela amagama. Angiva sona sami. Cha-ke angifuni ukuthi ngiyakuthanza ngoba kwamanje ngithakasile kepha ngiyacela ukuthi uthathe nange amagama ami mhlambe utawugala kabusha kule yakini insimi ngiyeda nami ngidokubambisa cela ukuthi uvungibambisa le yakhe induku elihlitiyo. Sengisho phela mina lena lesenhlitweni yakho lebhakutshela lona lithando ngicela kubona ukuthi nakungathiwa weleta endlini takho mina ngingehluleka yini kuyiphatha. Angikhali ngoba kumelula nginale nkinga yokuthi bathi umntwana longakhali ufele embelekweni manje mina sengashelwa ngiyo lembeleko kungako ngikhetha thatha le ndvuku lenguwe ngani bathi indvuku lenhle igawulwa eTVini. Kude kwadzili katintsaba ngabhabha emifuleni kunginamuhla ngime phambi kwakho ngitibeka ngalokusobala ukuthi ngiyakuthanza mfana kethu. Ngiyathi ngewungive nangibeka lendzaba kepha indzala lendzaba phela vele impica badzala lendzaba nalokudzala bathi kulala abantwana sengisho ingubo lendzala. Lokubhlungu bathi indlela ibutwa kulaba phambili. Kungako nami ngidawucela ukuthi ungitshengise ngoba sewubonile lo mhlaba mfana kethu. Ngiyathi angisiwe kucala kufika empilweni yakho ngidowabeka lamagama kepha ngicela uweve nakukhuluma mina. Ngiyacela mfana kethu. Angikwadi ukukhuluma bengaze ngishito lendzaba. Ngingile nkukhu nje lejuju umlomo kepha ngiyacela bambo lwami ungive phela nami. Yebo nginemaphutha kepha ngicela ungive nami ungibambise le nduku sengisho nginekuungicolele lena ngilembongi lidlule kakuthula. Sibu the poet.